Milles on jutluse kirjanduse tähtsus? Kõik me teame, et suur osa kirjanduse aluskihist moodustab suuline kirjandus. Ja selleks on rahvaluule. Aga kristluse tulekul lisandub sellele ka veel jutlus. Mis ühendab kirjandust jutlusega? Esiteks on see läkituslik iseloom, kuid see on eriline läkitus, milleks jutlustaja tõuseb kantslisse, et vahendada püha sõna kogudusele. Teiseks iseloomustab jutlus see, et ta kasutab kujundeid metafoori allegooriat. Ja kolmandaks ühendab kirjandust ja jutlusi kirjandus see, et ta vahendab meile lugusid. Ja lugusid, mille tõeväärtust me ei küsi. Kirjandus tõdegi on omaette võrreldes elutõega. Kui kirjandus jaguneb liikideks ja žanrideks, siis jutluse kirjanduse kohta võib öelda, et see on hingehoolekande kirjandus. Selline ilus pikk nimi ühele žanrile. Selle peategelaseks on kõrgeim püha vaim ja see tegeleb hinge asjadega.